Hey, Tanguy. Zen. Salut da holl. Herrie meum treujet Breizh beket e harz pellañ hag emañ ba Bro-Naoned gant Leo ouzh diski ober war-dro an tomatez. Ha Tanguy? Prest out? Salut Léo, ma de jeu. Ba ya, mont a ra. Extra. De gomañs, prave gwet. Setu greun zo bet dastumet ganin warlene. Ya. Se eo ur Zo. seurt précoce Précoce de de Quimper. Setu lak vo bar. Ok. Et l'oignon de veau, penn da benn a Ya, vost. ya, ya. Ok. Ah, setu un galet vo da wigen bennak tu war eh. Bob daou centimetr, c'hallez lakadenn. An neuze a ri. A pal a vo lakadne de ziwanañ Ya. gant tommder, da lâret Ok. eo banti, quoi. En ul lerv ma vez ugent derez hed an amzer. Ya, ok. De annonce. Ha goude vet dourat ivez ingal a war ma tehe? Bemdez. Pa da de an chom gleb a tomm. Gleb a tomm. A war l'air, e vo War lakaat un mestra. tammig Ok. warne. Setu, vel-se. Désolé. Pouez e vo un tammig. Ras. Un tammig dour. Bon bah diam dezhi. Allez, diam dezhi. Ne ae vein... Ya, setu, Be- galarez be- leuskel nean Ah ya. Barz hag an dour a zaouo ba, Ya. ba an douar, quoi. A, ar, ar bazenn a zeu. Ai. Da gentañ e vo gwelet an dikotiledon, ve gwelet aze. Mhm. Delioù vo un tammig disheñvel deus an tomatez Ok. da vat. A war l'air vo gwelet delioù gwir. Hag pa vo gwelet ar re-se, e vo lakaet an ur podigal. Moaien zo gwelet ne? Pra... Setu, neus da pra skouer. vo- Amañ, Amañ. just a war. Ah bah, Setu, On aze peut an terzunvez da heul. ok. Ne etreze aze zo tamm-pe-damm Ya. terzun wez. Ya, hor miz. Aze a rai poent lakaat ne an ur podig brasoc'h. Setu, diskouez rin dit, Ya. peseurt mo vo gwelet. Lak e vo an douar, Mhm. gwelet vo an toullo, Ya. tap vo an tomat, an domatezenn, gant e gwrizioù bihan, bihan. A war l'air e vo poezet kalzik. Mhm. Galarez lakaat anezhi don ban douar. Ok. Betek, betek an delioù kentañ e gwirionez. A pezh arabat kadaon rak pouezañ. Ok. Solud a Setu. war e. Ah ya, Ha diouzhtu war l'air e vo lakaet anezhañ ban dour. bandour endro. Peogwir eo streset eo bet. Oh, setu. pokez. Stress de. Pokez. Ret eo lakaat anezhi bandour diouzhtu. Dime? Ya. Allez. Allez, trawar. Ya. Bese, ma tehe nek Galarez pouezañ muioc'h. pouezañ muioc'h. Ok. Setu. Matre. Matre. Diouzhtu bandour. Neuze, hemañ zo bet lakaet de bandouar un nebeud d'un oaio zo. Setu. N'eo ket bet tailhet gwech bet, Nann. betek bram. Aze zo daou zoare d'ober. Ur liesañ e vez lakaet d'an nebeutañ 50 centimetr etre pep tomatezenn. Mhm. Aze zo bet lakaet an metr. Ya. Peogwir gant mamm eus tomatezenn e c'hallfemp ober div e gwirionez. Ma vez losket o vroñsenn Mhm. de greski, well ma vije an tomatezenn e. Hemañ zo ur vroñsenn. Ya. Ok. Ar brank gant delioù, Ya, ar c'hef, amañ, ya, hag e pep korn, pe tost, ya. e vez broñs o zewel o tiwan. Ah, setu hemañ, a c'hallfemp tennañ anezhañ, ma 'm eus c'hoant de virot un domatezenn nemetken, Mhm. met gall a rafemp laoskel anezhañ ha tennañ e vroñs Ya, Dezhañ. se zo ur vroñsenn ivez, met Ya, kalz a bihanoc'h. zo bihan. Ha war-lerc'h e vo tennet hag lak e vo ur gordenn ivez. Hag vel-se e vo div domatezenn gant ur greun nemetken. Se c'hallfe bezañ interesus a-walc'h ma peus ket kalz greunioù. Ha ma vein laosket tout, e vo ur seurt bod quoi, e vo strouezh. Ben ar fin vo ket moaien da gutuliañ an tomatez Ah non. war-lerc'h. Neuze torpenner un tammig, se zo kaoz e vein tennet quoi. Ok. Setu, gall a rez tenn anezhañ gant an, ar, vi, ar bizied. Ok. A voñsenn. Ya. E diaesoc'h-diaesañ tenn anezhe, mais lak ober div domatezenn evel ma lâret. Kalz brasoc'h evit na vo. Bleunioù a zo arabat Ah, touch bah, anezhañ. Just. Mais hemañ ya e c'hallez tennañ. Setu. Ok. Ha bremañ Ah, c'hallez lakaat da gordenn Ah, ya. evit harpañ an tomat. War ar re-se. Setu. Neuze graet vo an dro. Arabat plegañ ar boked. Dindan, setu. Betek ar fin. Bep pegeit vez gwelet se? Enfin, tennañ a, a broch. Gall a rez ober se bep dek devezh. Bep dek Bep devezh. zun zoken. Da lâret eo arri zo trev de dennañ c'hoazh? Ba houmañ. Ok. Laoskel a ran ac'hanout. Din da choaz. Pere? Aze? Ya. Unan bihan amañ? Zenier. Am eus Ya, doare. am eus doare. Mat-tre. Hag zon. Ya. Mat-tre. Hag a lârez lakaat ar gordenn. Evit ma kresko sonier. Setu goût ar restailhañ. Ha peseurt legumaj 'vez dastumet amañ war an dachenn? Ba, bep seurt legumaj, an holl c'hall kreskiñ ba vro, quoi. Ok. Ha te zo da-un evit ober war-dro tout an dachenn-se? Ni zo c'hwec'h o labourat amañ, ur strolladig ni, ya, ya. Ha leun amzer? Leun amzer, ya. Waouh. Freuz 'vez ket gouneet? Nann. Da gentañ-penn m'am c'hoant d'ober ur bern traoù quoi, o menaj klok 'benn ar fin, mais gant Gant loened ivez? loened zoken. Ha oamp ket deus ar vicher fin hon tud n'int ket labourerien douar. Neuze zo kaoz zo bet ret dimp deskiñ ar vicher en ur labourat. Bern traoù da zeskiñ, ha gwelloc'h oa ganin mont goustadik, pazenn ha pazenn, setu. Ha ma te mor in soñj memes tra kreskiñ c'hoazh ha ma te un deiz bennaket kad loened? Ya, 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 un deiz bennaket, da welet, gwell e vo. Ha pra blij dit ar muiañ ba'r vicher-se? Ober ar bop seurt traoù, pezh a blij din ivez eo ober an dra neu'n ur ster ma karez. Goût a ran blam de boa a rankan sewel da vintin quoi. Ma gant dit. Ya, setu. Oh, merci bras dit neuze evit bezañ diskolet tout e dimp. Maman ebet. Ken a wech all michañs. Ya, ya, gant plijadur. Extra. Ya. Keno Léo. Kenavo. Keno.